Bisi kwtalni Goria mwtai chwngno hamari rinani phaio. O chwngno hamari rinani phaio. Chwngno hamari rinani phaio. Goria wasa kongma bai, Topsi Madebo phaipha. Balo re balo, balo. Khulumkha, norok jotono sai manna tabuk Goria ter. Taklai bisio to thangna bisini hai palokjakya, tamoni hwnkha lockdown ni bagwi tabuk social distance rok maintain khlai laijak, eba khe ba corona virus ni bagwi hayung gwnangwi bahai khe lukurok thwimani norok mangpili nugwi tongo na. Eba chini Rising Tripura bo norok nukna, hwnkhe ani YouTube twi bo norokno ang update rwi tongnai. Hwnkhe gana gini ang tini tabuk ta eko, tabuk ang sopaijak chini dol Omio tai Onorupa songni quarter o. Borokni aro phaikha, borokno tini Goria terni bagwi borok invite rwya, angno phaio sak sak. Hwnkhe onek kosto, eko tabuk norokno phunuknai. Eko abo chajaknai. Norok nugwino mankha na. Bwswk kothok chajaknai. Norok jara nugwi tongnai, abo chini jehetu, tamo hintai fruit, jeta humidity bari rwna bagwi apple tongo, chini bangwi tongo, tarpore prosad tongo yango, mangso mosodeng tongo, tangbo yang mangso songjak tongo. Hwnkhe I hope norok nugwi belaino chana muchukjak khana. So, yango already awan bo tongo, awan bo kisa chainai gana thok thok. Belaino thogo, aboni bagwi ang Omio bai specially Onorupano belai kheno hambai ma yapharnai. Tamoni hwnkha, lockdown ni bagwi wak bahan to mwchaya no mwchaya, mane kirijak laijak. I hope so norok jara nukkhana tabuk norokbo chanani muchukjak bai khana. So norok jara video nugwi tongnai, jodi video chajak khe to norok like, share, subscribe to khlainai. Phiya norokno tini, jara lockdown ni bisingo nogo achugwi tongnai, norokno ang tini phunuknai, Goria ter. Mane social distance maintain khlai bahai khe palogwi tong. Chwng tabuk Durga Chaudhary o thangnai, Durga Chaudhary para rogo thangnai, nailainai Goria mwtaini ter rok bahai wngwi tong. Abo joto norokno phunuknai, to loge tongdi chwng bai baksa. Changkrong na chingami istu. Akong na muitung de mane. Dal tong ni beno. Nung video tangma rw na. Sade kono india kok sai kaka. Oke kaka. O chwng tabuk borokni aro phai chalaijak, aboni bisingo abo khe nini tamo hi? Boyfriend. O, abo Onorupani boyfriend pho. So, nwng bahai khe aswk naithothok girlfriend mankha kisa chwngno sai khna rwdi. Kok saliya, lachijakha o. Actually, lachijakha bo chini nayok, belaino chwla bo naithok, norok nugwi bo manna bono. Nini mung tamo? Debjyoti Debbarma. Debjyoti, tamo khlaino? Ang class o poro. Bo class o? Class 3 o. Class 3, English medium da? Ha? Bo school? Kathia Baba. Bo Kathia Baba English medium school o porwi tongo. Bo chini Onorupani boyfriend, jeta Onorupano charomani, abo hwnkhe Onorupani kwtal quarter, iko yango nugwino manna. Abo hwnkhe Onorupa phaidiba tamo sana muchung sadi nwng aswk kosto khlai chwngno charomani. Kisa kotor khe sadi bo belai hakchalo tongo. Sujit ang nogo phaikhe ang belai khe mane hambai ma yapharo bono, hai phano ang bono khobor riya, bo lachiya, bo saichung saichung invite rinye bo phaio ang nogo. Hwnkhe tang khainai, lachiya mwkhang ba bo, bono ma cha rwnai no. Hwnkhe tang khainai iko bono ma cha rwkha bono. Ekbare kwrwi tongmani, swlamwi phano logo logi ma cha rwkha ta iko. Bono orona jehetu chariya. Ani bagwi bono tang khainai khairok susu kera mung suka, ang bono ma cha rwkha. Hambai. Hambai. Norok khna khna, I hope so. Norok nukha na actually tabuk chwng jotono ekdom best friend, ekdom borok ani jotoni se close friend chwng. So borokni kokrokbo norokno khna rwkha. So tabuk chalai gana, chagwi okogwi kisa jora rwdi, norokbo kisa o jorago ang chamani jora norokbo like khlai rwdi, share khlai rwdi, phari khe to norok subscribe bo khlai rwdi. To norokno Goria ter rokbo norokno phunuknai loge tongdi. Chwng tabuk quarter ni simi nokhor lai tonglaio. Tabuk Durga Chowdhury o thanglainai. Eko nokhor laijak borok bo khoroknwi. Eko norok nukna, camera twilaijak chwng. Goria ter eba kheba Goria mwtaini chwng tini norok Rising Tripura o nugwi mannai production o. So ani YouTube o bo norok nugwi mannai. Jeswk mansak cha baikha. Tabuk cha manle selerwi tongkha himnani. So belaino bohok bo tim tim khlai chakha. Wan bagwi ta aswk chai manliya. Chwng tabuk quarter, BBM MBB college ni quarter. Ko chini scooty, scooty twijak. Yango Onurupa bo jualjak, twilaijak, nokhor laijak. Eko yango quarter norok nugwi manna chwng thangkana. Phaidi, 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 chini logi o phaidi. Phaidi, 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 chini logi o phaidi. Tini Goriani salo chwng sana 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 phaidi. Norok nugwino manna social distance maintain khlaina bagwi o jaga rogo. Bahai khe rijak yango Durga Chaudhary para. Lukurok bo aswk kuthubung kwrwi thangnai bisini hai khe. Tamoni hwnkhe aro thangnai bisi rok kotorma khlai ter wngo. Phiya khe ba taklai jeta norok saino mano lockdown ni bagwi abo khe social distance corona virus ni bagwi manwi manwi bagwi o jaga aswk kotorma khlai ter khlai maya. Ani bai so norok jara lockdown o nogo tongnai khaklaio, o ani YouTube ni bwkhak tei nugwi kisa lai norok nugwi mankhana. So khaklaio norok enjoy khlainai eba khe norok nainai. Aboni bagwi norokno abono koimung jodi video chajak khe norok like, comment, share nitsai khlai rwdi. Tabuk phai sopaikha Durga Chaudhary, jeta Durga Chaudhary para o norok nugwino manna ani uklogo o jaga o. Thangnai sal rogo o jaga o belai kheno kotorma khlai Goriani mwtai rok rwjagwi tongmani. Phiya khe ba taklai bisio jeta norok sai mano corona virus ni bagwi social distance maintain khlai o jaga o mwtai kai tongo chini Sri City ni mwtai norok ani uklogo no nugwi manna. O jaga o gana gini o jaga o ang norokno phunuknai bahai khe norok nukkhana o jaga o kiting kiting khlai gulla rwjak jeta distance maintain khlaina hwnwi jeta saklaijak mani o distance maintain khlai o jaga o rwjak tongo. Yango bo norok nugwi manna. So abono norok jara nugwi tongnai ani YouTube ni bwkhak tei tabuk lockdown ni jora nogo achugwi norok lockdown ni jorago jeswk mansak nailaidi norokno phunukna bagwino chwng chaitugwi tongo. Hinkhe jara nogo tongnai nokhorwi miya, sok khaklai norok lockdown ni jorao naiwi kisa lai enjoy khlainai. Hinkhe okay guys, norok jara nugwi tongnai ani YouTube twi norokno ang tini Goria ter, jeta chini Sri City ni Baba Goria ni ter, abono norokno chwng phunukha. Even norok Rising Tripura go bo ani production nugwi mannai, jodi norok Rising Tripura ni YouTube link subscribe khlaijak tongkhe YouTube o habwi nugwi mano. Gana gini norok TV rogo bo already cholwi tongo o program. Hwnkhe ang kisa chaitokha ani YouTube ni bwkhaktwi norokno phunuknani. So khapangni takhuk tei bukhuk norok jotono sai mano, ang try khlai tongo, je mansak norokno o lockdown ni jorago phatar jora nokhorwi miya, ang phatarni mangphli rok ani YouTube ni bwkhaktwi phunuknani bagwi, gana gini ang Facebook live bo phaio norokno phunuknani bagwi chaitogwi tongo. So kha khlaio norok aswk kudukma jora romwi jera ani support khlai tongnai, bwkha norok ano support khlai phaikha. Bwskangni sal rogo bo norok haikheno support khlainai, tei bwskangni sal rogo bo norok ano kwtal kwtal video swnam thani help khlainai. Hwnkhe o support tei help ni bagwi nango kaisano, norokni chubachu nango, chubachu tamo norok jotono sai mano, karon norok sai mano, khoroksa YouTuber eba khe bai YouTube jodi nwng kaham kaham video ba update kwrwna thangkhe norokni chubachu abo hai kheno norok jodi kwbang kwbang khe o jagano chajak khe norok to like khlainai, like khlaimani twino sai manwi thango o video bwswk jora twi chakha hinkhe haino hai tei kaisa video swnamnani eba khe khainani ang sak sakno belaino tongthogo. So khapangni takhuk tei bukhuk song norokno tini ang Agartala ni Goria ter phunukha totally, hinkhe o ani dolni jeta ani best friend hwnwi mano Omio, tai Onurupani nogo thangwi bahai khe chamung, o chamung rok bo ang norokno phunukha, belaino tongthokha tini borok bai malaiwi. So abo jotono norokno atwi kheno bwskangni sal rogo atwi kheno ang norokno phunuknai. So o video o specially abo haino tongo jeta ang o video o ani best friend rok bai bo malaikha, tongthokha, gana gini ang Rising Tripura ni bai bo production khlaikha, gana gini ang ani YouTube ni bai bo ang kisa kaisa video swnam mankha. Hinkhe abono o Goriani ter jera social distance maintain khlai overall chini gana para amchai rogo khlaima bai baksa chini agulio bo khlai tongo. Norok chwrai rokno mwsamani bo nukha na o video o, chini Sri City ni kanmung chumung kanwi. Hinkhe abo belaino kha tongthogo, atwi hai khe nukhe kanmung chumung rok nugwi mwsamani. Jehetu chini Sri City chwng pogwi maya, jeta ang nukha, tini ang belaino tongthokha, atwi hai khe chini laibuma rok jate romjagwi tongthok. Hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, atwi khlaino ang norokno try khlainai, chini laibuma rokno romwi tongnani, phunuknani, tei jeswk mansak norokno phunuknani. Jodi norok video no chajagwi tongkhe, please, please, tapok di, loge tongdi, hamjakma rwdi. Tei paithago o kokno sanai, o video specially ang thanks rwnai ani mwnai Mister SBR, tamni hinkhe o Mister SBR ni bagwi o video aswk naithothok khlai edit ongwi mankha, eba khe ba edit ongwi thangkha, karon bini aswk chubachu eba khe bini aswk mehnat ni bagwi tinini o video aswk naithok kha, karon norok jotono sai mano kaisa video naithok thani khoroksa editor ni must be role, important role tongo. So mwnai Sebian no belai kheno hambai maro, karon bini mung rok eba khe ba bini mung rok joto borok no kaham khe khurumya, even ang phano haini bai bono SBR hwnwi ma sao. So mwnai no belai kheno hambai rwnai, nwng aswk naithothok khlai edit khlaimani bagwi ani bwkhaktwi. So khapangni takhuk tei bukhuk song, haino hai teisa kwtal video twiyasa norok atwi kheno loge tongdi, tei ganaro tongdi, tei support rwi tongdi, tei hamjakma rwi tongdi. Hai kheno ang bo norokno chaituknai, jeswk mansak, sak baithang tongsak norokno ang explore khlainani chini Tiprasa rokni hukumu mukumu rokno tei kwtal kwtal video phunuknani. So jotono belai belai khe hambai, kha khlaio o lockdown jorago norok ani video no nugwi enjoy khlainai, nogo tongwi naidi, tei chajak khe please do not forget subscribe khlainani, share khlainani. So jotono belai belai khe hambai, happy Goria, tei jotono kaham kwrwng khe tongdi. Kalaimani. Ungko tongthokma sal. Hatai chwng bartan simi nokhoro hwnkhe joto nogo no mwsajak chwng. Hwnkhe kham tam mwsalaio hwnkhe tago sorogo kisa bilaio. Bo mwsalaio. Parani bumung tamo? Dalok para. Ar 18 mura de? Badarai, Kuarai. Badarai. 35 mile.